Кызлас аалның чуртағҷызы Региния Чанкова талған хайди иділчеткенін кічігдең ала пілче. Улуғларынаң соонҷа кӧріп, хада аралазып, ӱгреніп алған. Ағаа ох іҷе-пабазының тиріглері хала парған. Че пос чонының кибірліг ас-тамаан посха тимнирге удаа киліспеҷең. Ӧӧнінде чайғыда от тоғызы алнында ла. Талғанны соох суғдаң даа араластырып тартыбысса, ізігде кізі сухсааны даа пір-ікі ле ирт парча. Кӱс тее хозылча нооза. Че халғанҷы 3-4 чыл Региния Кононовнаның хонығында хорған астың тадылығҷызы удаа тарап сыхты. Талғанны посха ла итпинче, ол аның кӧп сабаза садығға парча. Парыс улуғ даа полбаза, хынған киреені тус таап ла алча. Мин кӱстенчем, чтоб пызығы полған, мағат полған. И всегда сағынчам, палалар хазых ӧссіннер сағынчам, ол кізіге, ну, чтоб олар, ниме, хазых ползын прайзы сағынчам, потому что ол же чиис, аны прайзы чіпче, кічіглер чіпче, улуғлар чіпче, чтоб, ниме, чиистер хурах полған, и, ниме, хазых ползын тіп. Індіг мысль всегда тутчам, хаҷан итчеткен процесс тузында. Талғанны иткен кізі пілче, аның тоғызы ниик нимес, кӧп тус паза кӱс парыбысча. Пастап килістіре асты таллап аларға, анаң хай синге читіре аны хорарға пілерге кирек, полған на ла кӧйчеткен от хыринда одыр полбас. Нинҷе хати суғарға, хайди орта сарғирға, тербенің дее оңдайын оңнирға, ол пілістер чох талғанны ідӧк ит полбас. Че иң ӧӧні пу кирекке хынарға кирек. Анда даа аның татхыны даа хандыра полар. Региния Чанкованың талғанын чон паалап кӧрген. 2014 чылда «Алтын ас» ӱлӱкӱнде хакас чонның кибірліг ас-тамаанаң иділген аның чиизі аалҷылар кӧңніне уғаа кірген, иң тадылығ тіп таныхталған. Халас, мин пастағызын халасты ит салғам, али хара полған. Мин аны то ли апарзың, апарбазың тіп сағынғам ох, ну, чайник итіпскем халастаң. Ну, апарғам ох, анаң апарғанда, салыпсханда, піди виде дее мағат нимес, чіп сыхханда, хайдағ мағат халас, аны прайзы чіп сыхханнар, ниме, ол иностранецлерді, ЮНЕСКО-ның кізілері полған анда, Югославиядаң, анаң-мынаң итальянецтер полған анда. Олар халасты мағат чіеннер. И вообще, пу тадыр, ниме, талған блюдоны матап хынғаннар. Пу черешня особенно хынғаннар. Тӱрчедең 5 августта Казановкадағы Азых тигір алтындағы музей-заповедникте «Алтын ас» ӱлӱкӱн иртер. Анда аалҷылар талғаннаң иділген аймах чиисті амзап аларлар. Арса Региния Чанкованың даа ас-тамаа столға салылар. Сағам тізең, ол от тоғынчатханнарға, тайғада хайынчатхан улусха талған идерге кӱстенче.